When we talk about faith, no pagtutungtungan, kansaritaan tayo iti pamati, ano dagiti banag nga kaskas daw, nga masinit tayo, nga mabainan tayo, nga makikita iti biyag da. No pagtutungtungan tayo iti kinapaat iti pamati da. Iti lubong dagiti Muslim, makita tayo, dagiti tao nga dagito nga nakasagana da, kan kayang-kaya da nga itali, dagiti bumba iti bagida, and malpas di ay, mabaling nga pabutakan da di ay nga bumba, itinagan ni Allah. And pagtutungtungan, kan kitaan tayo, iti pamati nga di ay, wow, what kind of faith do they have that they are even willing to give their lives? Also, dagiti dadu mga pamati, war manungal daw, handang mangan, sapsaplitan dati bagbagida, nga sugsugatan dati bagbagida, ure lang nga may gumanda lang, or probably matumpal da lang, yain karida iti Diyos da, and that is already a great accomplishment kanyada. We call these people devoted people. But many times, we call these people fanatics. Kung natay nga panatiko, gapusta, they are so much zealous in doing something. Uray no awan ti Bible di jay, araramidan na. Uray no awan ti biblical nga supportive evidence, araramidan da. Even without the truth, they are willing to give and ready to give their lives para iti pamati da. Fanatics. Iti dito nga Rabbi, iti pagtutungtungan tayo about iti pamati nga dito. We are going to talk about one of the most forgotten nga quality iti maysa nga Kristiyano. And sometimes ti panangkita tayo lang dapat para lang dito iti leaders. And Christians, dagiti members, dagiti ordinary Christians, nga members iti church, ngayon mawat kini Kristo Jesus, iti panunot na lang kat di bali tayo mawat akmatan kini Apo Isu Kristo. And that's okay, that's well, and umanay diya yan. Basta waray makapanak di ruangan di langit, mabalin diya yan. But when it comes, iti putpuno nga pamati ti Diyos, haan ko mga kasya iti panunot iti anak ti Diyos. Numabalbalin ko ma, we are to be marked by this quality nga, the quality of being so passionate. Iti Diyos tayo. Passionate iti taragagay na. Passionate iti kararag. Passionate iti sauna. Passionate iti trabaho na. And passionate iti kararwa nga mauyuyos iti impyerno. And for this afternoon, tatnuhan nga iti dugo na iti saritaan tayo, we are going to talk about one thing, and that is the forgotten passion of Christians for the lost. Adata iti panawan tatan nga iti may daydayaw kat relihiyon matan. Iti taktak dermatan tatan iti tao kat di denominasyon da that they have forgotten one of the most important people that God has entrusted them. And di ay kat dagiti kararwa dagiti tattao nga mayuyos yung impyerno. Iti book iti Romans chapter 10. Dahito iti nakaingkla na iti minsa iti sao ti Diyos. Iti dahito yung rabi. Una iti sao ti Apo, brethren, my heart's desire in prayer to God for Israel is that they might be safe. For I bear them witness that they have a zeal for God, but not according to knowledge. After chapter 9, upon chapter 10, kunan ni Apostol Pablo, iti nasyon nga Israel, iti napaboran nga nasyon, iti intiro nga lubong. Because in all the nations, isuda iti nang lakam, iti nang kita ti first hand nga witness, iti milagro iti Diyos, iti panang ispal iti Diyos, iti panang protector iti Diyos. And when it comes to revelations, ti panang kasaw iti Diyos kanya na,
God sent them prophets. God talked to them in the wilderness. God gave them iti kings nga mangidaulo kanyada. And when it comes to the scripture, they were the people who first handled the scripture. But the problem is, these people are, yes, they're passionate, but they have rejected ni Jesu Kristo nga mangisalakan ti biyagda. And that is the concern, Apostol Pablo. The concern nga kunana, my heart's desire. Agburburak diriknak, nagdagsan ni diriknak, anya diay. Nakakayat ko nga may salakan kayo. Kakayat ko nga may salakan dito nga tao. Nga maminano nga dandanonan ni Apo Diyos. Uray lang nga ni Apo Diyos ti mangidanon ti propeta na. Inga na mismo nga ni Isu Kristo nga may kadwa nga Diyos ti binmabangayin may ditidaga. Isu na mismo ti may. Isupay. Rinejectar na isu na. And that is my concern. And kunan Apostol Pablo, I am burdened with this situation and I am hurt looking at my brother and dagiti kakailyak nga dagiti nga mauyuyos na di impyerno. And I don't like them to go there. Iti chapter 9, nagdagsan dito kunan Apostol Pablo. Kunan narito I say the truth, verse 1, I say the truth in Christ. I do not lie. My conscience also bearing me witness in the Holy Spirit that I have a great heaviness and continual sorrow in my heart. For I could wish that I myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen according to the flesh. Kunan Apostol Pablo, namuyo lang iti dadagsan iti pusok. That how I wish I like you to be saved. Nga da kayo nga kakakailyak at mangagyo ti mensahe. Kat awaton yun ni Kristo Jesus. Namamuyo na niya pa'y. Nakasagana akpay nga isukat iti kararwak. Numabalbalin lang kuma. Numabalbalin lang ko mga isukat ko ti kararwa nga siyak ti mapan di impyerno tapno da kayo nga kararwa dagiti kararwa yo ket mapan iti presensya ti Dios. I am willing to give my life to be a curse para kada kayo nga siyak ti mapan ijay in exchange ti kararwa yo numhanmat nga mabalin di jay. Could you see that burden nga da kan Apostol Pablo? What led him nga may kande makultivate kas jay nga regna? May isang rason is his heart for Christ. Nga there is one time nga linablaban na dito nga Kristo because he thought iso kat impostor. But later on, binaliktad niya po iso na ti kabalyo. And kunan ni Kristo iso, Saul, Saul, why are you persecuting me? The Lord opened the heart ng Apostol Pablo. And he came to realize nga rito nga Kristo nga lablaban kat isugayam ti pudpudno nga Masaya. Nga di rikna na di reliyon na nga ilaslastog na. Nga iso ti kayat na nga danon ti tattao. Nga iso ti rason nga pa na sinulot dagiti Kristiyano taitagay na ti reliyon dagiti Fariseo dagiti Hudyo. Nasukatan iti panangitagay kani Kristo Jesus. And I also believe the reason nga apay nga dati kastoy nga rikna na Apostol Pablo is because he fully understood on the reality iti hell. Hell is tormenting iti heart na. Nga makikita na dagiti kakailan na. Nga mayuyos na nga mapaniti impyerno. Mabalin met ko na Apostol Pablo, tamtamiyo, pinangupangunakin, balo-balo, naktidak kayo ti tamtamiyo nga mapaniti impyerno, but he did not. All that matters ka na Apostol Pablo, kuna na Apostol Pablo. Oh, I could feel the sinititi apoy ti impyerno every day, and it is tormenting me.
And this is the reason why I am willing to go there kuman, namhanmat nga mabalin. Nam numabalbalin lang, kayat kung sukat ti kararwa nga sakti mapanagay nga mangikaro ti basuli, namhan nga di ti procedure ni Apo eh. Han nga di ti proseso ti Diyos, tap no maispalta ti panakadusa ti impyerno. Ano nga ti proseso? It is through that fully trusting jay naramid ni Kristo Jesus. Tawan ti tao nga mangisalakan, iti bagi na. Iti utok na Apostol Pablo, kat dagitoy nga ubing, no kitkitaan na isuda kat no handa mangeg ti minsay, adat ti Apo yung kurure kaniada. Dagitoy nga relihiyoso nga tattao nga parparehas ko no handa matagbabawi, ure kari relihiyoso da, agurura iti ngiwat iti impyerno nga para kaniada. Oh, my friend. Ti testigo, ti Diyos Santo Espiritu, ti ununag ko, ti konsensya nga nakaglukluk ko na Apostol Pablo. Hanak nga agararti. That is the reason why in this generation, we must stand up, raise up our head, and somebody must bark, and bark para kani Kristo, to bark the gospel nga agtaul, nga itaul na ni Kristo Jesus, nga minsay nga iso ti mangisalakan ti lubong. Oh, my friend. There's a fire to hell. But still, nga mangtudok tiriknam. And if you have lost it, ibaga kanyam, you will never dare speak about the gospel ni Kristo because hell have lost its reality. And you have left di kinagpaiso no apay ngayon may ni Kristo. That is because He is the Savior. And the sacrifice na is the only way nga mangikat ti ungat ni Diyos Ama nga may belang ka di impyerno. Kapsat. Nurad dumak at kapusta na isalakan tayo, mapantay di langit ko na tayo, and that's okay. Agbalbalin di excuse. Oh, how I wish nga uray man lang itagtaginap. Uray man lang itagtaginap tayo, maramanan tayo ti siniti ti Apo iti impyerno tapno agreeing tayo. We are being cradled in the hands of the devil, and we are enjoying the pleasure of being cradled just like a baby iti mati demonyo kapsat. Wake up, wake up. That is the reason why I made this page. I made 5 pages. That is tapno maidanon nga nalawag ni Kristo nga iso ti mangisalakan nga mangikat kanyang tidusa ti impyerno. Ako ngay narami dagiti nga pages tapno agbalin nga popular kada kayo. Gapusta ti panunot ko, adu kada kayo. Anyo kaya nga may batan ti minsay ti Ebanghelyo kadigiti pamilyayo. And here am I speak on your behalf, trying to reach out your family, your children, your parents. And I pray nga madanon dagiti nga atan tayo ti biyak tayo.
That is the burden that I have. Kumatan nga madano nga sagsagay sa iti pampamilya. And the only available tool nga dakada tayo is just iti tripod, iti maysa nga cellphone just like that, nga pang-record iti nga mensahe. And malpas kat i-publish iti Facebook. And hoping iti panakibiyang iti Dios. Nga madano na dagito nga mensahe, da kayo nga mariing kayo iti pamati. Karo iti passion nyo, iti kararwa. Kat no hanyo man nga kaya nga may baga kanyada tagrugrugi ka nga Kristyano. Dahil iti rason, no? Paya agtaktak-derak kanyam. Taktak-derak ti lugar mo. Nga kahit kung danunan ti pamilya. Hanga danunan ti bulsam kan iti kwarta. Tadakkel nga lunod kanyak. Nga no di jay lang ti rason. Nuwapay nga daday iti nga ministry. Kabsat. Agpakpakasya ka na kayo. It's time to contemplate the Diyos ka ni Kristo tayo. And once again, it's time to contemplate about the realities of hell. And no si kakathan mo pa yung inawat ni Kristo Jesus, agpakpakasya kanyam, hanak agluklo kanyam. Nakanganga iti impyerno nga gurura iti kararwa nga matinag nga limunon. Ti mangispal lang kanyam tingiwat iti apoy ket ti ima ti manakabali nga Dios ken ti ima ni Kristo Jesus. Baban iti panagtalek mo ti naramin na. Ijay ka lang nga maispal ti panakaalimon iti ngiwat iti apoy ti impyerno. Sapay ko ma tatalkem ipudnom tingiwat mo nga nagapu iti puso nga ni Kristo Jesus lang ti mangisalakan kanyam awanan da duma pakpakaasa kanyam kabsat niya po ti mangkadwa kada kayo.